Mongatu ambiri tikutsatira bwino kuti mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika anali chigawo chakumwera uko pafupifupi titha kunena zoti wakhalako mwezi kumeneko, kumenenso amakhala akugwira ntchito zina za boma kumeneko. Tinaona kuti recently anachita mkumano kusanjika kumeneko ndi akuluakulu a World Bank kuchokeratu ku chigawo chaku Africa, kumene amakhala akukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhuzana ndi economy ya dziko la Malawi, pamene mtsogoleri wa dziko Peter Mutharika amapemphatu bungwe limene la World Bank kuti atathandizira makamaka kuti Malawi itapulumuka ku mavuto amene ikukumana nawo padakali pano, pa mavuto ake okhuzana ndi zachuma. Choncho ambiri nkhani zake tinatsatira bwino. Nawo pobwera mtsogoleri wa dziko kubwereratu kupita ku Lilongwe, zikuoneka kuti anayima malo angapo kuyankhulako ndi anthu amene amakhala kuyima malo osiyanasiyana kuti no mtsogoleri amene athe kuwayankhula, kuwapasa moni mmene akudusa kumeneko. Pa zina mwa zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko, zikuoneka kuti ma guy a chipani cha Malawi Congress Party akuti to sakugwirizana ndi zimene anayankhula mtsogoleri wa dzikoyo, kuti anayankhula uthenga wabodza. Fonse tifotokoza bwinobwino mapeto kwa nkhani, kuphatikiza pamenepo zimenenso anayankhula ma guys a HRDC amene okhuzana ndi speech imeneyo anayankhula Peter Mutharika, mtsogoleri wa dziko la Malawi. Fonse mtsogoleriso anazayankhulapo nkhani yokhuzana ndi condition ya msewu, ndi misewu ndithu sili bwino. Anaoneka kuti anayankhula ndi yuma choncho mmene amayankhula ndi anthu, makamaka atafika ku Lilongwe, mmene wayendera kudandaulatu kuti msewu suli bwino, misewu inayipa kwambiri. Tate tingoonako zimene anayankhula mtsogoleri wa dziko, makamaka kudandaula ndi mmene msewu wawonongekera. Fonse ndikuti ndizoona, misewu yambiri sili bwino. Magaya munafika kumeneko, koma ziko napeza kuti linaonongeka kwambiri. Chabwino, taona komanso tamva Litavunda zimene anayankhula Peter kwambiri. Mutharika ukuti kunali Monga kudandaula misewu makamaka ndi mmene lero msewu tachokera ulili ku andinso Blantyre, tikatsata bwinobwino akukamba zomvetsa zonena chisoni kuti kwambiri. misewu imeneyi sili 6 bwino, hours ifunika ndi maintenance. pansewu. Patu akuti achita kuyenda 6 hours kuchokatu ku chigawo chakumwera ku Blantyre kumeneko kusafika ku Lilongwe, Zomvetsa chisoni komanso kwambiri. mahapu okhawo msewu ndekuti no yaja osaneneka. Tithanso kuona amene amayankhulira mtsogoleri wa dziko kusonyeza kukhuzika kwambiri kuti msewu suli bwino, misewu yayipa. Ayi, pamene pazakhala bwino chifukwa wazionera yekha mtsogoleri wa dziko kuti no pali zinthu zambiri zofunika ndithu attention ngati mtsogoleri wa dziko. So, zina mwa izo ndekuti ndi zimenezi zokhuzana ndi misewu. Of course gwero lake ndekuti kunali kulekerera mbuyomu, ulamuliro umene unapita, ma guy a Congress aja analekereranso pena misewu, nchifukwa chake inapeza zoti yaonongeka kwambiri. No ndi responsibility ya ma duty bearers panopa, akuyenera kupanga fix ma challenges amenewo. Nawo posatira zimenezi, mtsogoleri wa dziko wapita Mutharika anazayimanso ku chigawo cha Western Region uku pameneno amachokera ku Blantyre kumeneko. Pamenepo ndekuti anayankhulaponso ndi anthu, papasa moni, kuyankhula nawo ziwiri zitatu. Pamene pano ndi pamene anayankhula nkhani yokhuzana ndi mmene utsogoleri wake wachita, boma lake lachita, makamaka pothana ndi ena mwa mavuto amene nzika za dziko la Malawi zakhala zikumana nawo. Akambapo nkhani zokhuzana ndi njala ndi zina zotero. Tate tingoonako zimene anayankhula Peter Mutharika, kenako tipiteni nkhani ndi cholinga choti muthe kuitsata bwinobwino. Ena atu ndi jealous, eh? Zakuti analephera, ndafuna kuti ifenso tilephere, koma ife sitilephera iyayi. Ife tikonza zimenezo zonse, tikolapasakirapa pamwe tipase nthawi. Ifetu ndi miyezi 6 tsopano, iwo nakhala zaka 5 ndikulepha kukonza dziko lino, koma ife ndi miyezi 6 takonza zakudya zosiyanasiyana, tikukonza. Mutipase nthawi, posachedwapa tikonza zimenezo ndipo dziko lidzakhala bwino. Komanso ambiri ndifana kwambiri kuno kuti dziko lino lili ndi mtendere tsopano, eh? Sili kumenyana, sili kukhapana, anthu onse pa mtendere. Ende osangalala kwambiri kuti dziko linawo tsopano. Choncho ndikuthokoza kwambiri anthu aku Eastern Region. Chabwino, taona komanso tamva zimene anayankhula Peter Mutharika. Akambapo nkhani yokhuzana ndi kuti administration yawo yaonesesa kuti yathanato ndi mavuto a njala amene amakhala akusausa nzika za dziko la Malawi. Kuphatiza pamenepo, akambapo nkhani zokhuzana ndi security, kuti panopa palibenso zonena kuti ena ake atha kudandaula kuti akusengedwa mitu ndi anyamata azikwanje ngati mmene zimakhalira nthawi ija, kuti ino achina Dala Kadula ndi anzawo, achina Mulo Makina, makhala akuyenda ndi zikwanje, achina Eric Phakamisa kusengato makutu anthu amene amatsutsana ndi utsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party nthawi imeneja. Mmene zimakhalira, akuti zimenezo ndi mbiri yakale. Panopanso kulibe munthu kudandaula zonoti wasengedwa kapena wavulazidwa ndi anyamata azikwanje. Angofuna kutanthauza kunena zona kuti administration yawo ndiyololera china chilichonse, olo anthu atabwera kuzapanga criticize, palibe zifukwa zonena kuti akhale akutumiza anyamata azikwanje kapena ena ake kumakhala akupanga zinthu zopanga harass anthu amene ali ma critics aboma for the sake of kupanga defend government yawo. Nkhani zake mwina ndi zimene afuna kungotanthauza pamenepa. Komanso akambapo nkhani yokhuzana ndi kuti funika kanthawi kokwanira kuti apange fix ena mwa mavuto amene nzika zikumana nawo padakali panopa, makamaka pa mavuto a zachuma ndi amene akuphinja Amalawi ochuluka kwambiri. Nakapo posatira zimenezi, a Jesse Kabwira, ameneto amayankhulira chipani cha Malawi Congress Party, akunena zona kuti zimene ayankhula a Peter Mutharika ngati mtsogoleri wa dziko, zimenezo ndi zabodza. Chipani cha Malawi Congress Party chikususa zimenezo. Malawi akuvutika kwambiri padakali panopa, palibenso kusintha kwina kulikonse kumene Amalawi anganene zona kuti atha kuona kuti pali kusintha after ndi kuti kusintha government. Ndi nzika zisamvere zimene akuyankhula a Peter Mutharika, zimenezo ndi kuti ndi zabodza. Iwo ngati chipani cha Malawi Congress Party akuona ndithu motero kuti no, palibe kusintha kwina kulikonse kumene Amalawi atha kuyima potero nkumafotokoza zonena kuti ayi ndithu, zinthu zasintha. Kuchoka pamenepo, ndi kuti no, HRDC mosogozedwa ndi a Michael Kaiyatsa, iwo atu anayankhula zosemphana pang'ono ndi a Jesse Kabwira amene akuyankhulira chipani cha Malawi Congress Party. Mukuyankhula kwawo, a Michael Kaiyatsa amanena zona kuti akuyamikira mtsogoleri wa dziko a Peter Mutharika, lino akuyesesa kupereka chiyembekezo kwa Amalawi pamene Amalawi akudusa mu nyengo zowawa, makamaka ku mavuto a zachuma. Komano mtsogoleri wa dziko a Peter Mutharika akuyenera kukonza mavuto amene akusautsa nzika za dziko la Malawi mwa msangamsanga. Mmenemo ndi mmene nkhani zake zikuyendera, mmene akuonera a chipani cha Malawi Congress Party komanso a bungwe lija la HRDC. Of course, zimene zikuyankhulidwa zonena kuti Amalawi akuvutika kwambiri economically, zinthu sizili bwino, nkhani imeneyo ndi ndiyonadi. Komanso tikamvesera amene ayankhulira a Peter Mutharika, zikuonesa kuti akuzindikira zonena kuti pali mavuto ochuluka kwambiri, makamaka economically. Komano kumbali yokhuzana ndi mavuto a njala, ambiri titha kuchita umboni kuti at least ma guys amenewa ayesesako ndithu kuchepesa pressure, chifukwa tinene moona mtima, mavuto a njala anavuta kwambiri mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Timaonanso mmene zimakhalira, kumapeza zoti anthu mpakana kumafika podya chiteze, ena kumadya achinanyika chani. So zimaoneka kuti ngakhale kunali mavuto okhuzana ndi chilala, kutino mvula imazavuta chani, komanso ngati adindo amene analiko nthawi imenejayo, kunalinso kulekerera kwambiri kumene kumapangisa zonena kuti mavuto a njala ngati amenewo azikhala akusausa nzika za dziko la Malawi. Mukakumbukira bwino kuti imenejayo anthu amapezeka kuti amakagula fertilizer ku butchery, penatu fertilizer kumakagula ku pharmacy. Zinthu zimenezo apanga deal ndi makampani ngati aja a East Bridge ayaku Romania ija ijayo, imene kwawo anapezeka zonena kuti ipanganso kuti inali bankrupt, nkhani zokhuzana ndi chinyengo ndi zina zotero. So kunali kulekerera ndithu, kulephera kwa usogoleri kumene kunkapangisanso zonena kuti mavuto ena akhale osausa nzika za dziko la Malawi. Mbali ina titha kugwirizana nayo kunena zona kuti nzika za dziko la Malawi zikuvutika, ndi zoonadi. Komano zina ndi zina, ma guys amenewa a DPP, makamaka ku nkhani yokhuzana ndi njalayo, ndi ayesesa ndithu panga ease pressure potengera ndi imene situation inalili. Tikatsatiranso makamaka malipoti imene ankabwera ngati ajawo a Malawi Vulnerability Assessment Committee, imene ankazafotokoza kunena zona kuti njala ivuta kwambiri kuyamba mwezi wa Oktoba chaka chimenecha cha 2025 akafika mu Machi chaka cha 2026. And tinaona kuti initiative imene anatenga aboma nthawi imeneja kupita kukapeza chimanga ku Zambia chani, zinathandiziranso kuti pressure yokhuza ndi njala ichepe ndithudi. Monga amene ayankhulira ma guys ngati zoti HRDC abomawo akuyenera ndithu kupanga zothekera zina zizonse ino atachepesa pressure, makamaka economic pressure yomweno yavuta padakali panopa. Zitatero zitha kuthandiza kwambiri. Anyways, makosana, nkhani zake ndi mmene zikuyendera. Sizoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo alipo, fotokozani comment section. Komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox My News. Chikulu kwambiri, makamaka chifukwa cha kupita kwake. Mwina mwini maganizo pa nkhani imeneyi, ngati maganizo alipo, mutha kufotokoza comment section. Komano tikamapereka tikumbukirenso kulemekeza maganizo anzathu.